Nijang Karbi Anglong Dongkamukam along kedo West Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Vosik achiklo niphai 23 arni tongsekot pen pherangke amei kangnipon. Bangso amei along West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu akehai Sing Teron pensi chepahemphupon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke lapu henlo State Election Commission atum pen West Karbi Anglong Congress Committee atum aphan sita objection and suggestions aputhak mei kephapon pu alamthe pensi pherangke amei ingnipon nangkok. Je penap pen amatsi alanglitum District Congress Committee lapen Block Congress Committee atum chingki chingvai ajaimek padoponji puta ningjepon lapen non Assam State arlo along LAC anghoi kepabatpon along West Karbi Anglong ta inghoi hini kepabatpon along West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen ke thangta kakhinde dunji athai ave sita Amri constituency ke Assam lapen Meghalaya ahoi kaiketa soluk sodak dover ajok Assam sorkar lapen Meghalaya sorkar atum chingvai pen monsam kevanvek nangji aphan bor-ipon nangji puta choningridun. Lapen non Assam State arlo along election bill LPG jangthu pen kechenglok kaprek kaprek kecho ahormu ador akele kebarpik ajok Assam sorkar lapen Central sorkar atum chingvaipon nangji puta choningridun. Athe rong arat atum keduk kesung chechak nang aretlo. Rajasthan State along ason LPG ador sika 500 vet son thakthaksi Assam State arlo ta hormu ador pasunpon nangji puta West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen choningri padikrimlo. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta Kedo Live. Non ilitum theklonglo je Karbi Anglong district, West Karbi Anglong district kevan ke Congress si kevan si dolo, district nangpilo, laso aputhak non itum, laso aputhak Congress si kevan si itum Congress mana choro nangpo, melo, district nangpipo si non LAC ta itum laso aputhak si district wise lasi itum ta kebat. Lata lo aro itum Indian Constitution aro ta tengke Article 244A lata itum implement nangpo. Chukidamtang LAC, MLA election ahut ta itum asong japlo, itum All India AICC meiphu bari alangli pulo je Article 244A Karbi Anglong aphanta nangpipo. Jodi sorkar le, Assam government hailo pulote, laso implement a guarantee nangchechak. Lasi non kethom alamthe lapu helo, chupka alamthe lapu helo. Bihekoi non Assam delimitation aputhak West Karbi Anglong ta AC Assembly a seat nangpebatpon aputhak. Nelitum West Karbi Anglong District Congress ahin pen ke nelitum thangta nelitum thai choro lo ke. Sita laso along nelitum pu dunji alamthe lapu helo che. Jepa Amri LAC abang, laso abang ke border a problem. Lasi border a problem abang ke Meghalaya pen Karbi Anglong, mate Assam, laso dispute kaita soluk sodak si do. Nang ta pleng le jut le delo. Lasi laso abang permanent solution ji aphan bihekoi nelitum ahin pen choningri lo, West Karbi Anglong District Congress ahin pen. Prapjin pen laso border area kedo Karbi na Khasi anak kote dome thakme aphan, ingsamjin pen kedo aphan, Assam government pen Meghalaya government chingkira, laso permanent solution kevanji aphan choningri. Ethel hin ECI pen. ECI, Election Commission. Election Commission pen 9 tarik isi itum aphan isi suggestion nangpi aphan. Objection. Objection ba suggestion. Laso aputhak itum aphan nangphalo, lasi laso aputhak itum pina West Karbi Anglong District Congress Committee Office Bearer pen chenglo, Block Congress, Block P President Secretary, District Mohila President, lapen Youth Congress President Secretary, District atum chingrumpet pen laso aputhak pen chingvai saipo, laso aphi kosonsi suggestion ba objection pute penap, mane chingvai lirpo laso aputhak, chingvai pakapo laso aphi Election Commission aphan alo pelepo. Hemprek ila ke ele nangpile itum kesolji kali. Non sobom kedo rat kesung aputhak. Electricity abill per unit apebat. Aningkanvang achiklo jonvang kebat. Rat atum ke me chethor keso thektheklo. Lade ta kalilang, hala hormu ador keso. Na petrol komat, diesel komat, anpen hala kecho jangthu komat, dali lo tu lo komat, LPG komat. LPG komat, cylinder gas komat, wana ador keso. Laso aputhak ta government atum, Assam government pen chenglo central government atum ta laso aputhak langpon nangji. Itum theklonglo je, hala Rajasthan ke pharo pho vet isi cylinder ador. Assam asorkar ta data pharo pho si itum aphan nangpi nangji. Pi apotsi nangpi thekte. Nangpiji kali, ador apisolo. Kata rat aphan apisung. Lasi nelitum pen chonirilo, lahai okol MLA seat apebat le itum ahomosya kejutji kali. Lasi MLA seat ke nangpilo, chorolo, sita hala kenangsot abostu khai, monit kenangsot abostu lahai abostu ador keso ta itum ador pekom nangpo pusi itum West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen nangtum aphan press meet aphan choninglo, laso aputhak nangtum ta government aphan ketok peso tangpo.